করতে হবে। বিজেপিকে আমরা বন্ধ করতে হবে। নাহলে লড়াই করবো। নাহলে লড়াই। Vice President, taini se YTF Central Member, July. এখানে আরেকটা প্রবলেম হচ্ছে কি, যে যারা সত্যিকারের Rijak BDO ni thani abo receive copy. Tai chini demand tongo 14 ta, o 14 ta dabi no rwi chwng tini deputation rijak. Deputation rwmani bisingtwi BDO chwngno janaiha je ek sapta por oboni report rwi rwnai. Jodi ek sapta por jodi chini demand no jodi gosiwi manwi liya hwnlai chwng teibo minister lai chuba kotoro thangnai. Chini demand no chwng mase manni nangnai, karon jehetu chini monitoring committee no jodi accept khlaijya hwnlai chwng kaisa selected BAC chairman no chwngbo accept khlai maya. Abo chini high authorities ni theke se chini monitoring committee list swnamjakmani chini Khumulwng headquarter ni ongwi. To jodi Khumulwng headquarter ni ongwi swnamjakmani no jodi chini irini BAC chairman borom gwnang Ashok Kumar Mok bo jodi accept khlaijya hwnlai tei chini monitoring committee no chwngbo bono kuno dino accept khlai maya. Chwng jodi chini monitoring committee bai bo communication khlai jodi samung tangya hwnla teibo chwng minister lai kotor chubao thangnai. Chwng ek sapta bisingo bini demand no chwng mannai. Teibo chwng naio bwskango chini kaham kwrwng khe chini je 10 ta village no chaloknani ongthong abo chini BAC chairman borom gwnang Ashok Kumar Mok. Karon jodi chini monitoring village committee rok bai jodi communication tongwi kaham jodi samung chalokya hwnkhe chwng teibo chuba kotoro thangnai, tei chini no jodi bo accept khlaijya hwnlai chwngbo bono chwng accept khlai maya BAC chairman hwnwi. Karon bo jehetu chwngno chini monitoring no committee no jodi member accept khlaijya hwnlai chwngbo bono kuno dino accept khlai maya. Chwng jodi chini no accept khlaiya hwnlai chwngbo bono accept khlai, karon ain jotoni bagwi homan. Kehani bagwi ain alada kwrwi, chwng Tiprasa jotono naio thangsa chini ADC area ni development ni bagwi, chwng Tiprasarokni bagwi yapri sei tongo, chwng Tiprasarokni bagwi chini leaders rok kami kamio thangwi chwng development ni bagwi nai tongo. Chwng naio teibo chini Tiprasarok bwskang kaham kwrwng kha agai thang chini ADC area o lama hamjia. It suling ongthong, road ongthong, twi ongthong, mineral deputy rok lagai jakthong, jati chini ADC area o sob kisu sujug subida manthok, rega bo chini ADC dro tangwi maya, rega bo chini thani o kunu thik mote manja o rega rok bo jati manthong, eba chini ADC area o jodi samung o kha hwnlai tender rok ni abo bo kunu din samung chajakya ba chini ADC area ni borok manja, general area ni borok mano. O demand rokno ang rwui, chini 14 ta dabi no, dopha no rwui chwng ang sani musuo tini jati chini ADC area ni samung no ADC area ni borok manni ongthong, karon chwng Tiprasarok bo bwskango agayani nango, chwng Tiprasarok bo chini yakung bai chwng bachai himnani nango eba chini Tiprasarok bo sujug subida rwnani ongthong. Chini Tiprasarok jodi sujug manja hwnlai chwng bahai khe againai. Jehetu chini ironi BOC chairman bo, bobo chini Tiprasano chini dophani borokno. Bini bagwi chwng kha khlaiwi bono khabai khukbai o bono chwng yapha phaiya tini bo hotoso i jagao kwrwi. Tobe chini BDO saheb tongo, chwng BDO saheb ni thani yaphajak je o bono chwng ek sapta somoi rwjak, ek sapta o jodi chini demand no bo jodi maniwi accept khlai jodi gosiliya hwnlai chwng minister teibo chuba kotoro thanai, bo chwngno sai ang ani korok.